Bienvenidos a un video más de Armin Retro. Pues señoras y señores, ya vamos en el número 12 de esta colección Hot Wheels Treasure Hunt modelos 2020. Esta colección que saca cada año Hot Wheels Flamita Plateada. 15 modelos que nos ofrece cada año y ya vamos en el número 12, el Triceratruck, que como ya lo estás viendo es un coche basado en un dinosaurio prehistórico, en un ¿cómo se llama? Un Triceratop, algo así se llama el animal, el dinosaurio. Y este es el que vamos a abrir el día de hoy, es un Triceratruck de la saga Street Beast. Este es el 10 de 10. Si estás viendo este video en YouTube, suscríbete a mi canal y activa las notificaciones para que YouTube te avise cuando ya estoy subiendo mis nuevos videos. Si me estás viendo en TikTok, sígueme y déjame tu like, déjame tu comentario, dime si tú tienes este coche y ayúdame a compartir para que este contenido llegue a más coleccionistas de Hot Wheels que seguramente tienen estos coches pero no los van a abrir. No se preocupen, yo los abro por ustedes y les muestro a detalle lo que las diferentes marcas de coches a escala nos ofrecen. Pues vamos a abrir este Triceratruck. Este ya es el número 12 de esta colección de 15 Treasure Hunt. Ahí está la flamita plateada que dice que este es un Treasure Hunt, un Triceratruck. Déjenme olerlo. Cochecito nuevo. Esta es la primera vez que abro un coche de la saga Street Beast. Vamos a ver qué nos ofrece Hot Wheels con este coche. De entrada, este diseño de un dinosaurio. ¿Se acuerdan de la película de Pie Pequeño? Sale ahí precisamente uno de sus amigos, es un Triceratop. Entonces, si estoy mal, corríjanme, ¿eh? En ese dinosaurio está basado este diseño y como pudieron darse cuenta ya encontramos la flamita que dice que este es un Treasure Hunt. Vamos a ver si del otro lado también se la pusieron. Sí, también del otro lado se la pusieron. Hubiera estado bien interesante que llenaran de flamitas todo el cuerpo, pero no importa. Este es parte del diseño de este coche. Se ve muy bonito. Mira, aquí está la otra flama de Hot Wheels. También de este lado le pusieron la flama de Hot Wheels. Estas partes, círculos azules con amarillo, son parte del diseño del dinosaurio, del dinosaurio que es un coche. Esta parte de aquí podemos ver claramente sus cuernos, podemos ver parte de su cabeza y sus llantas en color amarillo. Son del mismo tamaño, tanto adelante como atrás. Vamos a ver, sí, son del mismo tamaño. Incluso parece un bochito. Ya así como que buscándole forma, parece un bochito. Sus cristales al frente, su parabrisas en color amarillo, en acrílico amarillo. También trae aquí una parte de acrílico como simulando tal vez como su nariz. Estos serían como sus ojos. No sé, está muy extraño el coche. Obviamente es un coche fantasía. Parrilla en color azul. La carrocería es plástica, ¿eh? Plástico en color gris. Gris Oxford. Al frente trae ahí algún logo. No. El chasis, eso sí, el chasis se lo metieron en metal. La verdad que bueno que se lo metieron en metal. Made in Malasia. Y ahí dice Triceratruck, mira, ahí dice, déjame ver, ahí está. Triceratruck, chasis de metal en color verde olivo, llantas en color amarillo piolín, rin de estrellas 5 brazos pintado en color negro junto con el rin. Parrilla plástica en color azul, chasis. Esta parte del chasis es metálica, la parte de abajo, pero trae otro chasis para darle forma como a un spoiler y a las salpicaderas del coche. En la parte de atrás, el motor expuesto en plástico color azul. También trae un escape en la parte de atrás que viene desde el motor, pero este sí es en metal porque es parte del chasis metálico. Del otro lado lo mismo, este spoiler lateral, no sé cómo llamarlo,
Podría ser considerado un spoiler que se une con las salpicaderas de las llantas y también se convierte en parte de la defensa. Está armado este coche en varias piezas. Me da la impresión que se puede hasta como desarmar, pero no. La carrocería en color plástico gris, junto con estas partes de plástico que serían como sus spoiler trasero y su parrilla también en plástico azul. Chasis de metal verde olivo, este sí es de metal. Llantas de plástico del mismo tamaño tanto adelante como atrás. Motor en plástico color azul, ese detalle se ve muy bonito. La línea arriba del toldo. Déjame ver si se alcanzan a ver asientos para el conductor. No, no se ven asientos ahí para el conductor. Bueno, creo que sí o no. No lo alcanzo yo a notar bien. Ah, no, sí. Trae asientos ahí en color gris. No se alcanza a ver el volante. Yo no lo alcanzo a ver. Sus dos cuernitos al frente. Obviamente haciendo toda la referencia de que este es un Triceratop. Un dinosaurio. Y el coche se llama Triceratruck. Entonces, bueno, es un juego de palabras totalmente. Este, señoras y señores, es el número 12 de 15 coches que sacó Hot Wheels Flamita Plateada edición 2020. Este está bien extraño, es de la saga Street Beast, bestias de la calle o algo así. Según yo la traducción, si estoy mal, corríjanme. Está bonito, no me desagrada, no me desagrada que lo hayan hecho Trasher Horn. Ya he visto otros animales así también. Hay otro Trasher Horn de otro año que también es de la saga Street Beast y lo hicieron Trasher Horn. Ese es naranja con verde, según yo lo recuerdo. Pero este no me desagradó, la verdad está bien hecho el diseño. Es un coche fantasía y se llama Triceratruck. Ahí está la flamita, mira, ahí está la flamita a un costado que dice que este coche, avala que este coche es un Trasher Horn modelo 2020. Y este es el número 12 de 15. Ya nada más nos faltan 3 cochecitos más. Sigue el submarino amarillo de los Beatles, después una Chevy Silverado y cerramos con un Dodge Viper RT10. Si estás viendo este video en YouTube, suscríbete a mi canal y activa las notificaciones para que YouTube te avise cuando esté subiendo mis nuevos videos. Si me estás viendo en TikTok, sígueme. Subo de 5 a 10 videos diarios abriendo cochecitos y analizando a detalle lo que las diferentes marcas de autos a escala nos ofrecen. Si vale la pena, si no vale la pena. Algunos coches en realidad cuando los abres valen más la pena de lo que se ve en el empaque. En el empaque difícilmente podrás apreciar detalles como carrocería, chasis, faros, pintura, volante, asientos. Y es que todo influye en un coche, la verdad. Por eso el análisis que hacemos en este canal es precisamente para que tú puedas tomarlo como guía. Si vale o no vale la pena, al final son tus gustos, es tu dinero y tú decides cómo gastártelo y qué coleccionar. Pues nos vemos en el siguiente video, cuídense mucho, coman muchas frutas y verduras, hagan mucho ejercicio. Yo soy Armin Retro, nos vemos en el siguiente video, sigue el submarino amarillo de los Beatles. Nos vemos en el siguiente video, bye bye.